Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем, юлташсем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм сирӗнпе пӗрле эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шагарова. Сывлӑх сунатпӑр, хаклӑ тусӑмӑрсем, сенкер экранӑн шанчӑклӑ юлташӗсем. Ирӗк пар сире ҫӗнӗ 2021 ҫул ячӗпе чӗререн ӑшшӑн саламламашкӑн. 2021 ҫула ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле вирхӗнсе кӗрер. Ҫак ҫулталӑк пурне те ӑшӑлӑх, илем, юрату патӑрччӗ. Ума лартнӑ тӗллевсене кун ҫути кӑтартма пулӑштӑрччӗ. Ир пулсан кӑларӑм вара хӑвӑр тӗллев патне ҫирӗппӗн утма сире хавхалантарса тӑтӑр. Пурне те ырӑ ир сунатпӑр. Хамӑр кӑларӑмра пурне те хапӑл тӑватпӑр. Сире пурне те эпир юлташсем саламлатпӑр. Чӑнах та Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе, уявсем ячӗпе, ҫитес уявсем ячӗпе, иртсе кайнӑ уявсем ячӗпе тата паянхи кун ҫитнӗ ячӗпе пӗрремӗш ӗҫ кунӗ Ҫӗнӗ ҫулта. Ҫавӑнпа та паянхи кун питӗ кӑмӑллӑ иртсе каймалла ман шутпа. Эсир ир пулсан кӑварӑмпа пӗрле пуҫлатӑр пулсан ҫак куна. Яланхи пекех пирӗнпе пӗрле эсир пулӑр, пирӗнпе ҫыхӑну тытӑр, пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе пирӗн ыйтусене хуравлӑр. Чӑнласах та ҫапла, паянхи ир нумай-нумай телекуракан темиҫе будильник лартса хунӑ пулӗ. Тата мӗнле ӗҫе каймалла-ши, мӗнле ҫак кану кунӗсенчен хамӑра хӑтармалла-ши, епле ӗҫ ритмне кӗмелле-ши тесе пуҫ ватаҫҫӗ пулӗ. Эсӗ те ҫаплах шутларӑн-и, Дима? Эпӗ те чӑнах та питӗ вӑйлӑ хӑрарӑм паян ҫывӑрса юлас мар-ха тесе темиҫе будильник лартса хутӑм, ҫывӑрса юлмарӑм, астӑватӑп-ха ирхине ирех мӗнле вӑранмаллине чӑнах та канмалли кунсем хӑвӑрт иртсе кайрӗҫ сире. Ҫапла шутласа та ӗлкӗреймерӗн, ӑҫта 10 кун ҫухалчӗ. Эпӗ те паян ир тӑма ҫав тери йывӑр пулать пулӗ тесе шутларӑм. Те телекуракансемшӗн тунсӑхланӑран пӗрре те йывӑр пулмарӗ. Кӑчӑрт Кӑчӑрт юр сассипе, хӗлӗме илемӗпе ҫӗнӗ ҫулпа киленсе студие килсе ҫитрӗмӗр те сире савӑк кӑмӑл-туйӑм парнелес тетпӗр. Ҫӗнӗ ҫулпа саламласа илемлӗ юрӑ-кӗвӗ тӗнчине йыхравлас тетпӗр. Апла пулсассӑн, Дима, вӑхӑта вӑраха ямасӑр телекуракансене ҫӗнӗ ҫул саламне тепӗр хут тивӗҫлӗн ҫитерер пулӗ кашни киле, кашни ҫурта, кашни тӑрӑха. Сире валли, хаклӑ тусӑмӑрсем, Александр Васильев тата Надежда Кузьмина ҫӗнӗ ҫулхи илемлӗ савӑк, кӑмӑла ҫӗклекен юрӑпа. Вӑрман уй-хирӗсем шап-шур юр айӗнче. Юр айӗн хуласем, юр айӗн ман тӗнче. Шап-шур юр пӗрчисем вӗҫеҫҫӗ ман тавра. Лекет хӑш-пӗрисем куҫа тутана. Шурӑ, шурӑ, шурӑ юр ҫиҫет ҫутӑпа. Ҫӗнӗ, ҫӗнӗ, ҫӗнӗ ҫул вылять ман кӑмӑлпа. Шурӑ, шурӑ, шурӑ юр ҫиҫет ҫутӑпа. Ҫӗнӗ, ҫӗнӗ, ҫӗнӗ ҫул вылять ман кӑмӑлпа. Шап-шурӑ юрӑ пӗрчисем ӳкеҫҫӗ пит ҫине. Куҫҫуль пек ирӗлсе капачӗҫ чӗрене. Юрлас килет паян ман шура юрӑ ҫинче. Тухать-ҫке ӑшӑмран пин юрӑ сан ҫинчен. юр ҫиҫет пин ҫутӑпа. Ҫӗнӗ, ҫӗнӗ, ҫӗнӗ ҫул вылять ман кӑмӑлпа. Шурӑ, шурӑ, шурӑ юр ҫиҫет пин ҫутӑпа. Ҫӗнӗ, ҫӗнӗ, ҫӗнӗ ҫул вылять ман кӑмӑлпа. Шурӑ, шурӑ, шурӑ юр ҫиҫет пин ҫутӑпа. Ҫӗнӗ, ҫӗнӗ, ҫӗнӗ ҫул вылять ман кӑмӑлпа. Шурӑ, шурӑ, шурӑ юр ҫиҫет пин ҫутӑпа. Ҫӗнӗ, ҫӗнӗ, ҫӗнӗ ҫул вылять ман кӑмӑлпа. Ҫакӑн пек илемлӗ юрра итленӗ хыҫҫӑн савӑнас килет, ырӑ ӗҫ тӑвас килет. Тата, паллах та, хӗл илемӗпе май пур чух ытларах та ытларах киленес килет. Чӑнах та, ҫакӑн пек ҫӗнӗ уявӗсем ан чарӑнччӑр тесе шухӑшсем ҫакӑн пек ҫуралаҫҫӗ пуҫра, ҫакӑн пек юрӑ итлесен. Чӑнах та, каварӑм ӗнтӗ паян ҫӗнӗ ҫул каникулӗсем, канмалли кунсем питӗ хӑвӑрт иртсе кайрӗҫ тесе Мария манпа килӗшрӗн. Чӑнах та 10 кун аккум пек тунӑ пек иртсе кайрӗҫ. Та вӗсем ҫак кунсем ма ҫавӑн пек хӑвӑрт иртсе кайрӗҫ вӗсем. Юлташсем, эпир сирӗнпе ҫакӑн пирки калаҫасшӑн, каласа парӑр-ха пире тархасшӑн. Пире-питӗ вӑйлӑ кӑсӑклантарать. Мӗнле ирттерсе ятӑр эсир канмалли кунсене, ҫӗнӗ ҫул канмалли кунӗсене? Мӗн турӑр, ӑҫта кайса килтӗр? Тен, эсир хӑвӑр валли ҫӗнӗ хобби калӑпӑр, уҫрӑр хӑвӑр валли ҫак канмалли кунсем хушшинче. Питӗ вӑйлӑ кӑсӑклантарать. Ҫавӑнпа та пирӗн ВКонтакте сетьри ушкӑна кӗрсе ҫырса хӑварӑр ҫакӑн пирки. Пирӗнпе пӗрле пӗр хумсем ҫинче пулма ан ӳркенӗр, хаклӑ телекураканӑмӑрсем. 2021 ҫула, ҫавӑн пекех 20-мӗш ҫула тав сӑмахӗ калас килет. Ма тесессӗн, кӑҫал ахӑртнех ытти ҫулсемпе танлаштарсассӑн 80% ҫынсем Ҫӗнӗ ҫул уявне хӑйсен ҫемйипе кӗтнӗ. Апла пулсассӑн, ҫемье валли вӑхӑт тупайнӑшӑн, ҫемьепе пулма май панӑшӑн 2020-мӗш ҫула тав сӑмахӗ калас килет. Ма тесессӗн, ҫакӑн пек ҫӗнӗ ҫулсем вӗсем яланах хӑватлӑ ҫӗнӗ ҫулсем, яланах асра юлакан ҫӗнӗ ҫулсем. Кану кунӗсем хыҫра юлчӗҫ пулсассӑн та паянхи кун та килсенче, ҫуртсенче чӑрӑшсем лараҫҫӗ-ха. Пин-пин хӗмпе ҫунакан илемлӗ ҫутӑсемпе гирляндӑсем те кулленех вылянса куҫсене илӗртеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне чӑрӑш айӗнче парнесем те сахалланман-ха, пур-ха, вӗҫленмен тесе палӑртас килет. Унсӑр пуҫне тата сӗтел хушшине ларсассӑн ҫӗнӗ ҫулӑн техӗмлӗ те тутлӑ, нумай чухне вара пылак апат-ҫимӗҫӗ паянхи кун та пире савӑнтарать-ха. Майпа усӑ курса пур телекуракана та пылак та тутлӑ ир сунас килет. Ирхине апатланакансене вара апачӗ тутлӑ пултӑр тетпӗр. Чӑнах та, юлташсем, апачӗ тутлӑ-тутлӑ пултӑр. Акӑ ҫакӑн пирки калаҫрӑмӑр пулсан, манран, Мария, эсӗ ыйтрӑн пулсан, манӑн канма кунсем мӗнле иртсе кайрӗҫ тесе ыйтрӑн пулсан, эп калаттӑмччӗ. Питӗ тутлӑ иртсе кайрӗҫ тесе калаттӑмччӗ ман канмалли кунсем. Ман шутпа, сан ҫумна вот 90% телекуракан хутшӑнатчӗ пулӗ. Ма тесессӗн, вот эсӗ паҫӑр каларӑн-ха, ӑҫта иртсе кайрӗҫ, ак кун пек тунӑ пек ҫухалчӗҫ тесе. Вӗсем нумай ҫыннӑн вырӑн ҫинче иртсе кайнӑ пулӗ. Ма тесессӗн чӑнласах та ҫулталӑк вӗҫӗ нумай телекураканшӑн, нумай ҫыншӑн вӑл йывӑра килет. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсене хатӗрленсе тата юлашки вӑй таткисем вӗтеҫҫӗ. Вара Ҫӗнӗ ҫул кану кунӗсенче хӑнана ҫӳретпӗр, тӑвансемпе тӗл пулатпӑр, сӗтел хушшинчен сӗтел хушшине куҫатпӑр тата вырӑн ҫинче вӑхӑта ирттеретпӗр. Ҫакӑн пек вӑхӑта ирттерни те кирлӗ тесе калас килет. Мӗнех, тусӑмӑрсем, чи кирли паянтан эсир вӑй питти ҫынсем пулса хӑвӑр чӗре суйланӑ ӗҫре малашне те ҫакӑн пек ырӑ туса ҫынна пулӑшас тесе тӑрӑшмалла пултӑрччӗ. Вӑй патӑр тетпӗр, ырӑ ир сунатпӑр. Тата паянхи кун ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗ кашни паллӑпа ҫуралнӑ ҫынна мӗн сӗнет-ши, ҫавӑнпа паллашма ыйтатпӑр. Сурӑхсене паянхи кун ҫынсем вӗсем ҫинчен пустуй сӑмах сарса ҫӳрени чунтанах хумхантарса ярӗ. Ҫӗнӗ ӗҫе вырнаҫма шутларӑр пулсан тӗлпулӑва илемлӗ тумланса кайӑр. Вӑкӑрсем, ӗҫтешсене хӑвӑрӑн вӑрттӑнлӑхӑрсене пӗлтерме кирлӗ мар, вара пустуй сӑмах та илтмелле пулмӗ. Савнипе пӗрле ытларах вӑхӑт ирттерме тӑрӑшӑр, пӗр-пӗрне упрӑр. Йӗкӗрешсен паянхи кун кӑмӑлӗ начар пулсан та ҫывӑх ҫынсене ҫакна систерме кирлӗ мар, ӗҫ вырӑнӗнче кӑмӑла хӑваракансем тупӑнаҫҫӗ. Раксен паянхи куна ӗҫтешсемпе калаҫса ирттермелле мар, мӗншӗн тесен сирӗн хут ӗҫӗсем ытлашшипех пухӑнса кайнӑ. Хушнӑ ӗҫе вӑхӑтра пурнӑҫламаншӑн вара пуҫлӑх сире, паллах, пуҫран шӑлмӗ. Арӑслансене паян юрату тем тума та пултарнине ӗнентерекен кун кӗтет. Анчах та ӗмӗтсен авӑрне пуҫпах путма кирлӗ мар. Пуҫлӑх паян сире ют ҫӗршыва командировкӑна ярас шухӑшлӑ пулӗ. Хӗрсем паянхи кун кунӗпех тутлӑ апатпа сӑйланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кайран ӳт хушнишӗн пачах та тӗлӗнме кирлӗ мар. Хӑш-пӗр туссем эсир каламан сӑмаха каланӑ тесе суйма пӑхаҫҫӗ. Тарасасем паян мӗн тумаллине тӗплӗн шутласа хунӑ пулсан йӑлтах йӗркеллӗ иртет. Ӗҫтешсемпе сӑпайлӑ пулӑр. Юратнӑ ҫын ӑна ӗҫе чӗнсе илнине пула сирӗнпе калаҫса татӑлнӑ тӗлпулӑва килеймӗ. Скорпионсен паянхи кун ӗлӗкхине манса ҫӗнӗлӗхе йышӑнас пулать. Лавккасем тӑрӑх ҫӳреме ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Каҫкӳлӗм хӑнасем килсе ҫитме пултараҫҫӗ. Ухӑҫӑсен паянхи кун ҫӑмӑлах иртмест. Вӗсен кунӗпех хула тӑрӑх ҫӳресе ӗҫлӗ калаҫусем ирттерес пулать. Тӑрӑшнин усси пулатех, анчах та пуҫлӑх паян сире мухтасса кӗтме кирлӗ мар. Тукачакисем паян питӗ сисӗмлӗ пулаҫҫӗ. Сывлӑх хавшанине туйсан тухтӑр патне кайма ӳркенмелле марри пирки аса илтереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Шыв тӑкансем, паянхи кун пуҫлӑх хушнӑ ӗҫе васкаса тата тирпейлӗ пурнӑҫлӑр. Хушнӑ ӗҫе ӑнӑҫлӑ вӗҫлесен укҫа парса хавхалантарӗҫ. Пулӑсем паян хӑйсен умне лартнӑ тӗллевсене ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Савнипе иксӗрӗн хушӑрта паянхи кун ӑнланманлӑх хуҫаланать. Уҫӑ сывлӑшра уҫӑлса ҫӳрени чуна лӑпланма пулӑшӗ. Ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗ сире ырӑ ӗҫсем тума пулӑшса пыччӑр. Тусӑмӑрсем аса илтерсе хӑваратпӑр, эпир ӗнтӗ тинех сирӗнпе ҫыхӑнатпӑр, эсир хӑварнӑ шухӑшсемпе паллаштаратпӑр. Паян кану кунӗсене еплерех ирттерни пирки сӑмахлатпӑр. Кӑларӑм вӗҫӗчченех пур телекуракан та пирӗн ВКонтакте сетьри, социаллӑ сетьри ушкӑна кӗрсе Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче юлашки пост айне комментари евӗр хӑвӑр шухӑшӑрсене ҫырса хӑварма пултаратӑр. Кану кунӗсене епле ирттертӗр? Вунӑ кун хыҫа юлчӗ пулсассӑн мӗнпе асра юлчӗ вӑл? Тата паянхи кун эсир ӗҫ эрнине еплерех кӑмӑл-туйӑмпа кӗретӗр? Тата мӗнле пурӑнтӑр, тунсӑхларӑр-и? Пӗтӗмпех ҫырса хӑварма пултаратӑр. Людмила Николаева ҫырса хӑварнӑ пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ырӑ ир пурне те тет. Кӑҫал Ҫӗнӗ ҫулхи каникул питӗ интереслӗ те сывлӑхшӑн усӑллӑ иртрӗ тесе ҫырса хӑварнӑ Людмила. Каникула спорта халалласа ирттертӗм. Кашни кун йӗлтӗрпе ярӑнтӑм. Ҫак кунсенче хама валли хӑйне евӗрлӗ рекорд лартрӑм. Йӗлтӗрпе 100 километр, 400 хутчен варса тӑрас упражнени турӑм, тет Людмила ҫырать. Паллах, хамӑн тӑван яла та. кайса ҫӳрерӗм Тӑвай районӗнчи Турикас Тушкил ялне, атте-анне патне. Вӗсене кайса курса кӑштах ӗҫлесе пулӑшрӑм. Ҫапларах каникул иртрӗ те ҫӗнӗ ҫулпа пурне те ҫулталӑка сывлӑхпа ирттерӗр тесе ҫырса хӑварнӑ Людмила. Людмила, тавах сире, эсир те сывлӑхлӑ пулӑр. Чӑнах та, юлташсем, акӑ Людмилӑран эпӗ сире тӗслӗх илме ыйтатӑп. Эпӗ хам та, Мария, чӑннипе каласан, пӗрремӗш 10, юлашки 10 ҫул хушшинче пӗрремӗш хут ӗнер лыжа ҫине тӑтӑм. Ҫакӑн пек иртрӗ манӑн канмалли кунсем. Вара еплерех? Ӑнланса ҫитеймерӗм. Тепре тӑрса пӑхмалла. Паян тепре тӑрса пӑхмаллах, Дима. Ҫапла хӗлле ман шутпа вӑт вӑхӑта усӑллӑ ирттермелли, сывлӑха ҫирӗплетмелли майсем тата та ытларах пек. Нумай чухне вӗсем вӑя пӗтермеҫҫӗ, вӗсем киленӳ кӳреҫҫӗ. Ҫак самантпа хӗл тапхӑрӗпе эсир те киленсе юлӑр, юратнӑ телекураканӑмӑрсем. Алина Николаева паянхи ирте пирӗнпе пӗрлех. Яланхиллех вӑл хӑйӗн шухӑшне сӑвӑра ҫырса хӑварнӑ. Ҫӗнӗ ҫулхи ҫӑн салам сирӗн пата ӑсатам. Машӑпала Димӑна мӗн пур ыр куракана сывлӑхлӑ пулма хушса ӑнӑҫу телей сунам. Иртсе кайрӗ 10 кун, чи телейлӗ савӑк кун. Ача-пӑча сассипе тулчӗ тӑван кил ирпе. Кашни кун телейлӗ кун, кашнин хӑйне евӗр кун. Ҫунашкапа, йӗлтӗрпе, ярӑнтӑмӑр кунӗпе. Тутлӑ ҫимӗҫ пӗҫерме юрататпӑр кинемпе. Кинора пулни вара халь те пӑлхатать чуна. Серебряные конькие пурсӑра курма сӗнем. Иртсе кайрӗ 10 кун, паян акӑ ӗҫлӗ кун. Вӑхӑтра канас пулать, вӑхӑтра ӗҫлес пулать. Тав сире вуланӑшӑн, кӑмӑла тултарнӑшӑн тет. Тав сире, Алина, пирӗн тӗпеле ҫырса хӑварнӑшӑн ир-ирех шурӑ хута хуратса ҫакӑн пек кӑмӑллӑ сӑвӑ йӗркисене тӗрлеме пултарнӑшӑн. Чӑнах та, яланхи пекех савӑнтарать пире. Алина, тата хамран каласа хӑварас килет, ман шутпа, ҫак канмалли кунсем, ҫак Ҫӗнӗ ҫул канмалли кунсем кӑҫал ытти Ҫӗнӗ ҫул канмалли кунсемпе танлаштарсассӑн питӗ, мӗнле калас, асамлӑ иртсе кайрӗҫ. Мӗншӗн тесен ҫанталӑкӗ те питӗ лайӑх пулчӗ, ӑшӑ та мар, сивӗ мар, юрлӑ ҫанталӑк. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫак кӑҫалхи канмалли кунсем питӗ лайӑх иртсе кайрӗҫ. Ҫемьепе пӗрле, юлташсемпе пӗрле ирттерме питӗ меллӗ пулчӗ ман шутпа кӑҫал канмалли кунсенче. Килӗшетӗп санпа, Дима, телекуракансем те килӗшеҫҫӗ пулӗ тесе шутлатӑп. Тата паянхи кун Чӑваш Енӗн тӗп хулине Шурӑ Шупашкара илес пулсассӑн вӑл чӑнласах та Шурӑ Шупашкар ятне тивӗҫ тесе палӑртма пултаратпӑр. Ма тесессӗн, пӗлетпӗр ӗнтӗ, пирӗн хыҫра ҫакӑн пек ҫавра паллӑ, сумлӑ кунсем. Акӑ, пирӗн Чӑваш Республики йӗркеленнӗ кун, хула кунне те хатӗрленсе илемлӗ вырӑнсем, лапамсем йӗркеленӗ пулсассӑн, паянхи кун хӗл асамӗпе те ҫак асамлӑ, илемлӗ ремонт туса ирттернӗ вырӑнсенче киленме май пур. Сӑмахран, тӗрлӗ ҫакӑн пек ача-пӑча пухӑнмалли, ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле савӑнмалли вырӑнсенче паянхи кун та кулленех ҫӗр-ҫӗр ача-пӑча савӑк кӑмӑл-туйӑм хӑйсене валли илеҫҫӗ тесе палӑртас килет. Ун пек вырӑнсене, паллах, уйӑрса та пӗтерейместӗн. Вӗсем Шупашкар хулинче ҫав тери нумай. Кӑҫалхи Ҫӗнӗ ҫул кану кунӗсене чӑнласах та пур куракан та, пур ача-пӑча та, ватти-вӗтти те вӑйлӑн та хӑватлӑн ирттерчӗ тесе калама пулать. Ма тесессӗн майӗсем пулчӗҫ. Канмалли кунсем вӗҫленчӗҫ пулсассӑн та, юлташсем, тен, эсир канса ӗлкӗреймерӗр, кайса ҫак вырӑнсене кайса ӗлкӗреймерӗр пулсан, ӗлкӗретӗр-ха, юлташсем, хӗл-ха халь тата тепӗр 2 уйӑх малалла шӑвать, ҫавӑнпа та ӗлкӗретӗр, юлташсем, кайса килӗр, кайса пӑхӑр, кайса ӗлкӗреймерӗр пулсан, чӑнах та юлташсемпе пӗрле, ҫемьепе пӗрле Ҫӗнӗ ҫул канмалли кунӗсене малалла тӑсасси сирӗн авӑра тесе калас килет. Чӑнласах та ҫапла. Интернет уҫлӑхӗнче эпӗ ҫапларах йӗркесене куртӑм. Паянхи кун Ҫӗнӗ ҫул асамлӑхӗ ҫук тесе ҫырнӑ 30 ҫулхи ҫын ӗнтӗ. Ма тесессӗн, эпир ача чухне ҫак Ҫӗнӗ ҫул асамлӑхне пире атте-анне туса панӑ тесе ҫырнӑ. Паянхи кун вара эпир хамӑр. хамӑр ҫак асамлӑха тумалли ҫынсем. Ҫапах та эпир хамӑр тӑвасшӑн мар, ҫак асамлӑха кӗтетпӗр кӑна тесе ҫырнӑ. Мӗн тери тӗрӗс сӑмахсем тесе тарӑн шухӑша путрӑм. Ҫавӑнпа та пур телекуракана та асамлӑха эпир хамӑр тума пултаратпӑр тесе калас килет. Ҫӗнӗ ҫул тӑсӑлать-ха, умра пирӗн тата сирӗнпе кивӗ Ҫӗнӗ ҫул. Ҫавӑнпа та ҫак уяв сӗмне хӑвӑрта хупрӑр. Хӑвӑр ачӑрсене ҫитӗнекен ӑрӑва парнелеме тӑрӑшӑр, хисеплӗ телекураканӑмӑрсем. Апла пулсан пире куракансене мӗн каласа хумалла ӗнтӗ халӗ эсир, юлташсем, чӑрӑша, эсир Ҫӗнӗ ҫул чӑрӑшне тирпейлеме ан васкӑр-ха апла пулсан. 13-мӗш, кӑрвачӑн 13-мӗшӗччен унччен тӑтӑр сирӗн. Кайран вара пуҫтарма пултаратӑр майпен. Паянхи эфир хыҫҫӑн тенӗ Ҫӗнӗ ҫул асамлӑхне шанса кивӗ Ҫӗнӗ ҫул уявне парнесем хурса паракансем тупӑнӗҫ. Ҫавӑнпа та яланах ырра шанса, лайӑххипе пурӑнасчӗ, ырӑ ӗҫсем тӑвасчӗ, пархатарлӑ ҫулпа малтан мала утасчӗ. Ма тесессӗн пӗтӗмпех килет пиртен, туссем. Пӗтӗмпех килет санран тесе юрлать те ӗнтӗ ир пулсан кӑларӑмра Вера Кожеманова. Ун хыҫҫӑн эпир сирӗнпе, хаклӑ телекураканӑмӑрсем, хамӑр тӗпел хӑнипе паллашӑпӑр. Пурӑнайман юратмасӑр Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере эп ҫунатсӑр кайӑк сансӑр ҫук вӗҫеймӗп, ҫук вӗҫеймӗп тӳпере. Чунӑмра епле паян лӑпкӑ евӗр вут пек пӗтӗмпех килет санран, ан ҫунтар нихҫан та тек. Чунӑмра епле паян лӑпкӑ евӗр вут пек кӑмӑлтан саван пулсан эп ытарайми чечек. Туянмашкӑн эс ан тӑрӑш, ман валли парне ялан ӑш сӑмах калатӑн тӑтӑш. Ку вӑл хаклӑ, ку вӑл хаклӑ ылтӑнран. Чунӑмра епле паян лӑпкӑ евӗр вут пек пӗтӗмпех килет санран, ан ҫунтар нихҫан та тек. Чунӑмра епле паян лӑпкӑ евӗр вут пек кӑмӑлта саван пулсан эп ытарайми чечек. Маншӑн эс ҫуралнӑ пулӗ, туйӑнать ҫапла чӑнах. Пирӗн йӗркеллӗ пулӗ малашне, малашне кашни кунах. Чунӑмра епле паян. Саван пулсан, эп ытарайми чечек. Тавтапуҫ. Тепӗр хут ырӑ ир пултӑр сире пурне те, хаклӑ куракансем, ҫавӑн пекех сирӗнпе ир пулсан кӑларӑм, ҫавӑн пекех сирӗнпе эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шигарова. Ҫавӑн пекех эпир сире ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа саламлатпӑр. Ҫӗнӗ ҫула кӗнӗ ятпа чӗререн чи ӑшӑ сӑмахсене парнелетпӗр. Унсӑр пуҫне, паллах та, пирӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑна кӗрсе кӑларӑм вӗҫӗчченех хӑвӑр шухӑшӑрсене ҫырса хӑварма ыйтатпӑр. Кану кунӗсене еплерех ирттертӗр? Пирӗн телекуракансене тен эсир савӑк кӑмӑлпа ирттермелли пӗр-пӗр вӑйӑ пирки ҫырса кӑтартатӑр. Мӗнех, хӑвӑр фантазие пӗрремӗш вырӑна хурса пирӗнпе ҫыхӑнма ан ӳркенӗр. Кану кунӗсем пирки сӑмахларӑмӑр пулсассӑн манӑн майпа усӑ курса Чӑваш Республикинчи пур профессиллӗ театрти артистсене те тав сӑмахӗ калас килет. Ма тесессӗн эпир кантӑмӑр пулсассӑн вӗсем ҫанӑ тавӑрса куракансене савӑнтарас тесе ырми-канми ӗҫлерӗҫ. Ҫав шутрах вӗсем раштавӑн 31-мӗшӗнче те тар тӑкса ӗҫленӗ. Кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа паянхи кунчченех ачасене Ҫӗнӗ ҫулхи юмахпа савӑнтарнӑ. Тепӗр хутчен республикӑри театрсенче тӑрмашакан артистсем, тайма пуҫ сире. Эсир тӑвакан ырӑ ӗҫ ҫитӗнекен ӑрӑва, пӗчӗк шӑпӑрлансене савӑк кӑмӑл-туйӑм кӑна мар, нумай лайӑххине парнелет тесе шанатпӑр. Сире вара мӗнпур ыррине сунатпӑр. Ахальтен мар эпир театрта тӑрмашакансене тав турӑмӑр. Паянхи ир те пирӗн тӗпелте чӑн-чӑн ҫутӑ ҫӑлтӑр. Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артистки, Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн Тӑван радио редакторӗ Ольга Ильина. Ольга, сывлӑх сунатпӑр. Ырӑ ир пултӑр, Маша тата Дима. Халӗ сирӗн ҫине пӑхса ларатӑп та мӗнле илемлӗ эсир. Ҫав тери питӗ хитре калаҫатӑр. Оля, сана та сывлӑх сунатпӑр, ырӑ ир сунатпӑр, ҫӗнӗ ҫулпа саламлатпӑр. Сан ҫине пӑхма ҫук. Мӗнле кино ҫӑлтӑр пек туйӑнатӑн эсӗ. Ой, тем ан кала-ха. Вӑтантарсах ятӑн. Ну, каласа кӑтарт-ха пирӗн телекуракансене, мӗнле ҫӗнӗ 2021 ҫула кӗтсе илтӗн? Питӗ лайӑх кӗтсе илтӗм. Хамӑн тӑвансемпе, аттепе, аннепе, юратнӑ ҫынпа тата мӗнле ӗнтӗ ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗлле пуҫламалла теҫҫӗ ман шутпа. 2021 ҫул ӗнтӗ вӑл ҫӗнӗлле пуҫланасса шанатӑп, пуҫланчӗ ӗнтӗ каламалла. Вот ҫавӑн пек. Питӗ кӑмӑллӑ палӑртса хӑвартӑм. Артистсем эсир ырми-канми сирӗн пата килекен ачасене Хӗл Мучипе Юрпикепе савӑнтартӑр, парнесем патӑр тата Ҫӗнӗ ҫулхи юмах кӑтартса киленме май туса патӑр. Каласа кӑтарт-ха Ҫӗнӗ ҫулхи ӗҫлӗ кану кунӗсем пирки. Ҫапла, юмах вылярӑмӑр. Мана Наталья Алексеевна шанса пачӗ тӗп роль Марья Голубка ятлӑ вӑл. Юмахӗ вара Андрей Стрелок тата Марья Голубка ятлӑ. Вырӑсла эпир вылятпӑр ӑна. Питӗ интереслӗ, кӑсӑклӑ роль, тӗп сӑнар тесе калас килет, мӗншӗн тесессӗн вӑл питӗ илемлӗ сӑнар. Эпӗ вара пурнӑҫра хам мӗнле каламалла, пӗр вырӑнта ларма пӗлместӗп, питӗ вӑш-ваш чупса ҫӳретӗп, а ку вара сӑнар вӑл питӗ ниҫта та васкамасть, питӗ пурне те ӗненет, лӑпкӑ, ҫав тери хитрескер вӑл. Вот, тавтапуҫ калас килет Наталья Алексеевнӑна роле шанса панишӗн. Ытти ҫынсем каннӑ чухне ӗҫлеме лайӑхчӗ-и? Тӗрӗссипе каласассӑн, енчен те эсӗ ӗҫе юрататӑн пулсассӑн, ман шутпа, ҫук. Питӗ кӑмӑллӑ куракансем нумай пулчӗҫ-и? Кӑҫал артистсем калашле ӗнтӗ нумаях мар терӗҫ ӗнтӗ, анчах та зал тулнӑ. Ҫав тери питӗ кӑмӑллӑ ӗҫлеме. Эпир паян телекуракансемпе кану кунӗсене мӗнле ирттерни пирки сӑмахлатпӑр. Санран та ыйтса пӗлес килет, Оля. Халӗ эпӗ пӗр кун анчах каннӑ-ха. Ӗнер ӗнтӗ вӑл яла кайса килтӗм, ялта юр хыртарчӗҫ. Тата мӗн Вот ҫавӑн пек канса илтӗм. Ҫавӑн пек. Вӑрмана кайса килтӗм эпӗ. Ҫанталӑка, ҫут ҫанталӑка питӗ юрататӑп. Вӑрмана кайма эпӗ ирхине тӑрса та кайма пултаратӑп. Пиллӗкре тӑрсан та нимех те мар. Вӑрмана каймалла пулсассӑн эпӗ ирхине тӑма та хаваспах тӑратӑп. Мӗншӗн тесессӗн вӑрман, ҫут ҫанталӑк ҫав мана вӑл вӑй парать. Вот манӑн вӑй ҫут ҫанталӑкран тесе калас килет. Вӗт мӗнле вӗсем артистсем, Дима. Ҫӑвартан пӑхса ларас килет, итлес килет. Темӗнле эсир интереслӗ, темӗнле эсир урӑхла. Сире курӑнать пуль, пӗлместӗп. Вот питӗ савӑк кӑмӑл-туйӑм парнелетӗр. Пире кӑна мар, телекуракансене те ҫавӑн пекех тесе шанса тӑратпӑр. Оля, телекуракансене хӑвӑнпа тӗплӗн паллаштар-ха. Тепӗр хут ырӑ кун пултӑр, ырӑ ир сунатӑп сире. Хисеплӗ радио итлекенсем тесе калас килетчӗ халь. Мӗншӗн тесессӗн ирхи салама эпир ертсе пыратпӑр та Вадим Кирманпа унта яланах ырӑ ир пултӑр тесе калатпӑр. Халӗ вара ырӑ ир сунатӑп сире, хаклӑ куракансем. Эпӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫуралса ӳснӗ, Мӗшӗл ялӗнче Урхас Кушкӑ шкулне ҫӳренӗ. 11 класс пӗтерсессӗн вара Шупашкара куҫнӑ. Культура институтӗнче эпӗ 4 ҫул вӗренсе артист профессине алла илнӗ тесе каламалла пуль. Вот мӗншӗн ҫак профессине суйларӑн? Пӗлместӗп, пӗчӗккӗ чухне темшӗн те хӗрачасене питӗ ҫавӑнталла туртать, артистка пек пулас килет-и. Вӗсене куратӑн та экран урлӑ, вӗсем питӗ илемлӗ, хӑйсене ҫирӗппӗн, ирӗклӗн тытаҫҫӗ. Тен, ҫавӑнпа вӑл манӑн ачалӑхри ӗмӗт, ҫавӑншӑн эпӗ вара ҫак профессине алла илес терӗм. Эпӗ пӗлетӗп, эсир пӗлтӗр вӗренсе тухнӑ пултаруллӑ пиллӗкӗн эсир ҫапла Пиллӗкӗн ҫапла. Пултаруллӑ артистсем, мӗнле каламалла, ҫав тери нумай тӗрӗслев алла витӗр тухнӑ хастарсем. Унта вӗренес тесессӗн ҫав тери нумай ҫын пыраҫҫӗ. Вӗренсе тухакансем вара питӗ сахал. Йывӑр пулчӗ студент пурнӑҫне аса ил-ха. Чӑннипе каласассӑн, йывӑр пӗрремӗш, иккӗмӗш курссенче, мӗншӗн тесессӗн эсӗ хӑнӑхса пыратӑн, пӗлместӗн, сана мӗн кӗтет, эс мӗн тӑватӑн, енчен те вӗрентекенсем калаҫҫӗ, кун пек тумалла тесе, эс ӑнланмастӑн хальлӗхе, шутлатӑн, шутламалла, вуламалла, пӗтӗмпех курса ҫӳремелле, мӗншӗн тесессӗн артистсен тавракурӑм питӗ анлӑ пулмалла. Йывӑр пулнӑ тесе каласан, тӗрӗсрех пуль пӗрремӗш курсра ӗнтӗ вӑл йывӑр. Мӗншӗн тесессӗн пӗрремӗш, иккӗмӗш курссенче хӑвӑн шутламалла, этюдсем тумалла, сценкӑсем ӗнтӗ вӗсем. Пӗчӗк сценкӑсем унта пӗр-пӗр пулӑм пулмалла, событи тетпӗр ӗнтӗ. Ҫавна пурнӑҫри пек туса кӑтартмалла, ӑна пӗрремӗш ӑнланмастӑн, мӗнле тумалла, мӗнле хай пурнӑҫра, мӗнле Питӗ интереслӗ халӗ аса илсе карӑм та. Ностальгия. Ҫапла. Виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш курссенче вара хӑнӑхса ҫитнӗ, пӗлетӗн, пӗлместӗн-ха, халӗ те пӗлместӗн мӗнле ӑна. Мӗншӗн тесессӗн ҫак професси вӑл кашнинчех шутламалла, кашнинчех мӗнле каламалла, пӗр фраза, ҫукка, формула шкулта, акӑ, физикӑра формула пур. Ҫав формулӑпа эсӗ шутлатӑн, пӗр-пӗр хурав тупатӑн. Кунта вара ҫук, термин та ҫукка. Акӑ, пӗр-пӗр пулӑма кӑтартмалла, калӑпӑр, физиксем, вӗсем химиксем формулӑпа ҫавна шутласа кӑлараҫҫӗ. А пирӗн вара ӑҫтан тупмалла? Ӑна пурнӑҫран тупмалла, шырамалла, ҫапла. Чунра вӑл пулмалла тесе каламалла. Чӑн-чӑн Турӑ пӳрнӗ профессине алла илнӗ темелле пулӗ. Эсӗ юратса, хисеплесе калаҫатӑн хӑвӑн ӗҫӳ пирки. Пӗлместӗп ҫавӑ пулин те юратнӑ ӗҫ вӑл хӑпартлантарать, чӑнах. Оля, каласа пара тархасшӑн, тен, сан пур калӑпӑр кумир тесе калас мар пуль ӗнтӗ. Мӗнле те пулин ҫакӑн пек ҫын, актриса е актер камран эсӗ тӗслӗх илетӗн, кама пӑхса малалла эсӗ аталанатӑн? Аха. Ют ҫӗршыври актрисӑсене илес пулсассӑн ӗнтӗ вӑл Эмилия Кларк, ӑна эсир пурте паллатӑр. Хамӑрӑннисенчен илес пулсассӑн вӑл мана питӗ килӗшет Юлия Высоцкая. Вӑл мӗнле вылять, вӑл хӑйне мӗнле ирӗклӗн туять. Питӗ ирӗклӗ артистка тесе шутлатӑп. Тата ӗнтӗ пӗлместӗп тата кам. Халӗ вӗренсе пыратӑп, опыт ҫукрах. Хӑвӑр театрта кам пек Хамӑрӑн театрта, ой, унта пурте пултаруллӑ, ҫав тери пултаруллӑ ҫынсем унта. Ҫав шайри ҫынсен хушшинче тӑмашкӑн чӑнах та чыс вӑл. Оля каласа паратӑрах актер професси пирки калаҫатпӑр эпир. Тӑван радиона мӗнле лекнӗ эсӗ вара? Тӑван радиона эпӗ тӑваттӑмӗш курсра лекрӗм. Ӑнсӑртран вӑл пулчӗ. Паянхи кун та. Иртсе кайнӑ чухне аккумек шӑхӑрса кӗр-ха кунта. Ҫавӑн пекех калама пулать. Эпӗ ялта аннепе сӗт сӗреттӗмччӗ. Вара ман пата хамӑн вӗрентекен шӑнкӑравларӗ. Ун чухне тӑваттӑмӗш курсра Ирина Николаевна калать, тӑван радиора ертӳҫӗ шыраҫҫӗ тет. Кайса пӑх-ха, Оля тет. Эп калап, ой, ҫук, пултараймас, эп калаҫма пӗлместӗп те. Унта вӗт-ха мӗнле илемлӗ калаҫмалла чӑвашла тесе калатӑп. Оля, кайса пӑх. Эпӗ шанатӑп тетӗн те, юрать тепӗн Ирина Николаевна, кайса пӑхатӑп. Кайса пӑхрӑм та халӗ те вара юлтӑм. Халӗ те унтах. Кайса пӑхрӑм та кӑлармарӗҫ мана. Кӑлармарӗҫ ҫапла. Питӗ кӑмӑллӑ. Чӑнласах та эсӗ палӑртса хӑвартӑм паянхи кун Константин Васильевич Ионов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче те тӑрмашатӑн. Унта тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем, тӗрлӗ сумлӑ, чыслӑ ята ҫӗнсе илнӗ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑн пек тӗрлӗ ӑрури ҫынсемпе ӗҫлеме еплерех пӗрремӗш утӑмсене тума йывӑр пулчӗ? Ҫук, тӗрӗссипе каласассӑн, мӗншӗн тесессӗн вӗсем пурте пулӑшаҫҫӗ. Енчен те темскер пулмасть пулсассӑн вӗсем вырӑсла каласан те совет параҫҫӗ. Ҫавӑн пек тусан ҫавӑн пекрех пулать теҫҫӗ. Ан кулянӑр, ан пӑшӑрханӑр, мӗншӗн тесессӗн эпир хамӑр та ҫавӑн пекех пулнӑ теҫҫӗ. Вот ҫавӑншӑн питӗ тав сӑмахӗ калас килет вӗсене ҫавӑн пек пултаруллӑ пулнишӗн, ҫавӑн пек ахаль ҫынсем пулнишӗн. Ага, сумлӑ, чыслӑ пулсассӑн та вӗсем пӗр шайра ӗнтӗ. Ҫапла, ҫапла. Питӗ кӑмӑл пӗрле вӗренсе тухнисем пирки каласа кӑтарт-ха пире. Пӗрле вӗренсе тухнисем ҫав тери ҫывӑх юлташсем вӗсем маншӑн. Мӗншӗн тесессӗн эпир яланах пӗрле пулнӑ. Халӗ икӗ арҫын ачине Сашӑпа Гришӑна эпир салтака ӑсатрӑмӑр-ха. Виҫӗ хӗрача вара халь ӗҫлетпӗр Чӑваш академи драма театрӗнче. Лена, Кристина, Оля. Эпир унта. Хӑвӑра эсир ҫакӑн пек пилӗк ҫын, хӑвӑра эсир мӗнле калас, ҫемье тесе туятра? Чӑнах, мӗншӗн тесессӗн эпир Тӑватӑ ҫул пӗрле. Ҫапла. Вӗреннӗ чухне те халь ӗҫлеме пуҫласассӑн та яланах пӗр-пӗр уявсене пӗрле ирттернӗ. Квартирник теҫҫӗ-ҫке, пӗрле пухӑнатпӑр. Ҫавӑнта яланах эпир пӗрле пухӑнса калаҫнӑ. Кама мӗн чунра ыраттарать, ӑна та каласа панӑ. Тата мӗн ҫитмест пулсассӑн пулӑшма тӑрӑшнӑ. Яланах пулӑшма васкатпӑр пӗр-пӗрне. Малашне те ҫак туслӑх сирӗн ҫирӗп пултӑрччӗ. Пӗрремӗш утӑмсем пирки ыйтрӑмӑр та, паянхи кун ӗнтӗ куракансен умне пӗрре кӑна тухман эсир. Тӗрлӗ-тӗрлӗ сӑнарсене калӑпласа пыратӑр. Мӗнле каламалла, чӑн-чӑн артист профессине ҫак диплом ҫинче кӑна мар, сцена ҫинче те ҫирӗплететӗр. Вот каласа кӑтартӑр-ха, мӗнле сӑнарсене калӑпларӑр паянхи кун? Халь ӗнтӗ каларӑм эпӗ вӑл тӗп сӑнар Марья Голубка терӗм. Тата ӗнтӗ вӑл пӗчӗк шуйттансене эпир вылятпӑр шуйттан ҫуринче. Ҫав тери питӗ унта ирӗклӗн туятӑн хӑвна. Усала выляма чӑнах та ирӗклӗрех пек туйӑнать темшӗн. Ҫапла, эпӗ те Шуйттан чури спектакле пырса курсассӑн вот тӗлӗнтӗм. Мӗншӗн-ха тетӗп, пирӗштисем тухаҫҫӗ, пурте шӑп тӑраҫҫӗ. Шуйттансем тухаҫҫӗ те пурте алӑ ҫупаҫҫӗ. Кунта иккен усал ҫынсем кӑна курма килет. Маттурсем, чӑнласах та питӗ вӑйлӑ калӑплатӑр эсир. Сирӗн вӗрентекенсем те ҫав тери пултаруллӑ ҫынсем. Ҫавӑншӑн ӗнтӗ вӑл. Вӗсене те паянхи ир тав сӑмахӗ каласа хӑварар. Тавтапуҫ чӑнах та Наталья Алексеевнӑна, Ирина Николаевнӑна, Алексей Николаевича, Владимир Николаевича вӗсем ҫав тери пирӗншӗн тӑватӑ ҫул хӑйсем ҫывӑрмасӑр пирӗншӗн тӑрӑшни вӑл чӑнах та питӗ, мӗнле каламалла, ылтӑн евӗр. Тавтапуҫ. Тав тума пӗлни вӑл тата тепӗр вӗсем чӑнласах та ылтӑн вӗрентсе кӑларнине ҫирӗплетекен мел, Оля. Вот ир пулсан кӑларӑм тӗпелне килеҫҫӗ те хӑнасем вӗсем аса илӳ ҫӑмхине сӳтеҫҫӗ. Пӗчӗккӗ чухне эсӗ еплерех Оля пулнӑ-ха? Пӗчӗккӗ чухне эпӗ ларма-тӑма пӗлмен. Эп яланах анне калатчӗ мана, халь те калать, мӗнле ача пултӑн эсӗ, Оля, тет. Мӗншӗн тесен эс ларма пӗлместӗн. Енчен те утса каян пулсан таҫта такӑнса ӳкетӗн эс тет. Енчен те апат ҫиетӗн пулсассӑн ман темскер ӳкет, пӗлместӗп. Ҫавӑн пек ача эп пулнӑ. Шкулта та, шкулта спортпа питӗ туслӑ пулнӑ. Ҫавӑншӑн, тен вӑл ҫавӑншӑн, ҫав схватка тени мана килте ларма та, канап пулсассӑн та ҫавӑн пек лӑпкӑн лараймастӑп. Ман темскер тумалла, темскер ӗҫлемелле. Акӑ, юрать, выртатӑп. Халь Оля лӑплан. Кӑштах выртатӑп та. Ҫук, лӑпланмалла мар, уна тумалла, ҫапла. Сиксе тӑмалла, енчен те ним те тумалли ҫук пулсассӑн та хусканусем туса илме эп тӑрӑшатӑп чӑнах та. Мӗнле маттур-ха, вот кашни сӑмах хыҫҫӑн маттур тесе калас килет. Темле тӗлӗнмелле ҫын эсӗ, санран тӗслӗх илес килет. Пӗлместӗп, тӗлӗнмелле, пӗлмест, тӗлӗнмелле мар. Вот пушӑ вӑхӑта эсӗ мӗнле ирттеретӗн? Пушӑ вӑхӑта эпӗ хама кирлӗ информацине вулатӑп темелле, кӗнеке вулатӑп, тата мӗн тӑватӑп? Вӑрмана ҫӳретӗп, уҫӑлма эп ытларах тухатӑп. Вара ман уҫӑлсассӑн шухӑшсем те анлӑрах сарӑлаҫҫӗ, ытларах та шутлама пуҫ лайӑхрах ӗҫлеме пуҫлать. Питӗ кӑмӑлсан Шупашкарта юратнӑ вырӑн пур-и? Паян эпир телекуракансемпе Ҫӗнӗ ҫул кану кунӗсенче тӗрлӗ вырӑнта пулни пирки те сӑмахларӑмӑр. Юратнӑ вырӑн ӗнтӗ вӑл Атӑл. Пирӗн Атӑл пурри вӑл, чи пахи вӑл. Мӗнле анлӑ вӗт-ха вӑл. Ах, шыв. Чуна илӗртет. Чӑнах. Шыв ӗҫме те юрататӑп ҫавӑнпа та. Шывсӑр эп пурӑнаймас. Маншӑн, маншӑн вӑл чи юратнӑ апат вӑл шыв. Чӑнах. Ну, шывсӑр пурӑнаймастӑн. Ҫын шывран тӑрать та-ха. Енчен те пылаксӑр пурӑнаян пулсассӑн, какайсӑр пурӑнаян пулсассӑн шывсӑр пурӑнаймастӑн. Эп пурӑнаймастӑп. Какайсӑр та, пылаккисӗр те пурӑнаймастӑп. Ҫавӑнпа эпир артистсем мар ҫавӑнпа, Дима. Ҫавӑншӑн пулӗ чӑнах та. Каҫарӑр сире чӑрмантарнӑшӑн, анчах та пире ВКонтакте сеть ушкӑнра ҫыраҫҫӗ пире куракансем. Ҫавӑнпа та вӗсен комментарисене вуласа памалла пуль мар-и? Ҫапла Паллах, хисеп туса, сума суса, тулли кӑмӑлпа халех паллаштаратпӑр телекуракансен шухӑшӗсемпе. Анастасия Воробьева ҫырса хӑварнӑ ырӑ ир пурне те тет. Ман шутпа, Оля, эпир паян куракансемпе канмалли кунсем пирки калаҫатпӑр, вӗсенчен ҫакӑн пирки ыйтнӑ. Анастасия ҫырать, ман шутпа, хӗлӗ ҫулталӑкри чи тӗлӗнмелле вӑхӑт. Вӑл романтикӑпа тулнӑ тет. Хӗллехи каникул ҫуллахи каникулсенчен чылай интереслӗрех. Урамра минус температури пулсан та ҫакӑ пысӑк савӑнӑҫ кӳрет. Хӗл мӗне пӗлтернине кирек мӗнле ачаран та ыйт, вӑл мандарин шӑрши пирки хуравлӗ. Чӑнах та, хӗлле ҫеҫ эпир мандаринсене кӑмӑлласах ҫиетпӗр. Ку тути пирӗн кашнин уявпа ҫыхӑннӑ. Чӑнах та эпӗ те халь кӑна акӑ шутларӑм-ши, хӗлле кӑна ҫиетпӗр эпир. Мандарина ҫапла, чӑнах. Хӗллехи каникула эпӗ хамӑн тӑван ялта кӗтсе илнӗ. Кашни кунах урама тухнӑ, унта хамӑн туссемпе йӗлтӗрпе, тӑвайккинчен ҫунапа ярӑннӑ. Юр кӗлетки тунӑ, хӗлле сивӗ чухне эпӗ кӗнеке тытса чӳрече умне ларма тата музыка итлеме юрататӑп. Юр ӳксен эпӗ урама уҫӑлса ҫӳреме тухатӑп, йӗри-тавра шап-шурӑ эсӗ йӑлтах урӑх виҫене лекнӗ пек туйӑнатӑн. Йӗри-тавра ҫав тери илемлӗ. Халь хӗллехи каникул тӗлӗнмелле вӑхӑт, шел те, вӗсем часах пӗтеҫҫӗ. Пирӗн каллех шкула таврӑнмалла. Анчах лайӑх ирттернӗ вӑхӑтран чуна ҫӗклекен япаласем пирӗнпе нумайлӑха юлаҫҫӗ тата ҫӑмӑлах мар вӗренӳ кунӗсене сӑрлаҫҫӗ, тесе ҫырса хӑварнӑ Анастасия. Анастасия, мӗнле асамлӑ комментари ҫырса хӑварнӑ эсир? Питӗ маттур. Чӑнласах та ҫапла. Ну, шкул ачисемпе студентсене вӗсене ҫителӗклӗ-ха кану кунӗсем. Вӗсем кашни тапхӑрта пур тата Студентсен ытларах та нарӑс уйӑхӗнче те сӑмахран вӗсем канаҫҫӗ. Николай Семенов та ҫырать, ырӑ вӑхӑт тӗлне пулам. Чи пӗлтерӗшли хамӑр, ҫывӑх тӑвансем уяв кунӗсене чирлемесӗр ирттернӗ. Ҫавӑ темрен те паха. Пурне те сывлӑх, Ҫӗнӗ ҫулпа саламлатӑп тенӗ. Сире те Ҫӗнӗ ҫулпа саламлатпӑр. Ҫӗнӗ ҫулта ҫӗнӗ ӗмӗтсене кун ҫути кӑтартма ыйтатпӑр. Эпир вара тусӑмӑрсем калаҫӑва малалла тӑсатпӑр. Пирӗн тӗпелте паян Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артистки, Чӑваш наци телерадиокомпанийӗнчи тӑван радиора тӑрмашса ӗҫлекен пултаруллӑ редактор, Сӗнтӗрвӑрри пики Ольга Ильина. Тепӗр хутчен салам. Оля, ман та скелет мар, каҫар сана чӑрмантарнӑшӑн. Каласа пара тӑрхашӑн эпӗ пӗлетӗп, эсӗ пирӗн пата халь кунта хӑнана студине килтӗн, ӗҫрен килтен мар, ӗҫрен килтӗн эсӗ радиоран студинчен. Эпир те ирхине ирех вӑранса тӑратпӑр-ха, Мария, анчах та эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх эс тата ирех вӑранатӑн. Ҫук, мӗншӗн тесессӗн паян ӑнлантӑм. Акӑ Маша ларать питӗ хитре. Эп ӑнлантӑм, пиллӗк ҫурта паян аран-аран тӑтӑм темелле-ши. Мӗншӗн тесессӗн сӑрланмалла. Телевидение мана Маша чӗнчӗ те сӑрланмалла, тӑхӑнмалла, ҫӳҫе тумалла. Радиона сӑрланмасӑрах кайма Унта никам та курмасть. Унта ларнӑ чухне те сӑрланса илме пултаратӑн. Шутлатӑп вара, ҫак Маша ирех тӑрать вӗт-ха, эп сӑрланать, тӑхӑнмалла, мӗн чул ӗҫе ҫитмелле. Ой, тӗлӗнмелле терӗнӗҫ. Мӗнле вӑрттӑнлӑхсем пур санӑн ирхине ирех вӑранса ҫитес тесен, лайӑх кӑмӑл пултӑр тесен ирхине ирех? Эпӗ пӗчӗккӗ чухнех ирхине ирех тӑма юратнӑ. Чӑннипе каласассӑн, пиллӗкрех эпӗ тӑраттӑмччӗ, аннепе тем туса ҫӳреттӗмччӗ, ун хыҫҫӑн утса ҫӳреттӗмччӗ, вӑл мана яланах калатчӗ, ҫывӑр, хам пулнӑ пулсан ҫывӑраттӑмччӗ тетчӗ. Ирхине тӑрсассӑн эпӗ хама лайӑхрах туятӑп кунӗпе, кунӗпе вара ман кӑмӑл ҫав тери ҫӗкленӳллӗ, эпӗ хама кӑштах мӗнле каламалла, энергия пур-ҫке. Ҫав энерги вара ман чунра вӑл ҫиҫӗм пек ҫунтарать. Эпӗ те пилӗк ҫул каялла ҫаплахчӗ. Сан веҫ малалла пулать. Юрать, юрать. Ну, пӗлместӗп. Эпӗ яланах тӑван радио алӑкне уҫатӑп та Ольӑн яланах ҫывӑрса тӑранни паллӑ. Вӑл яланах юрлать, яланах ура хуҫса ташлать. Хӑй кӑна мар тата Вадим Кермана та ташлаттарать. Вӑл мана ташлаттарать. Санпа калаҫма питӗ кӑмӑллӑ. Май пулсассӑн талӑк тӑршшӗпех ҫакӑн пек уҫӑ эфирта калаҫса ларнӑ пулӑттӑмӑр. Телекуракансен телекуракансенчен ыйтусем ыйтӑттӑмӑр сана валли. Ҫапах та вӑхӑт йӗппийӗ пиртен ыйтмасӑрах малалла талпӑнать. Сывпуллашмалли вӑхӑт ҫитрӗ. Оля, тепӗр хутчен телекуракансене Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламласам тата сывпуллашнӑ май мӗн сунатӑн? Ҫакна сунсам. Чи кирли ӗнтӗ вӑл хисеплӗ телекуракансем, вӑл сывлӑх. Мӗншӗн тесессӗн эсӗ чирлерӗн пулсассӑн сан пӗр вӑй ҫук. Чирлеместӗн, сывлӑхлӑ пулсассӑн, ой, пурӑнас килет. Чӑнах та, хӑвна ҫав тери ҫирӗппӗн туятӑн. Ҫавӑншӑн сывлӑхлӑ пулӑр, хӑвӑра упрӑр, ӑшӑ тӑхнӑр. Халӗ паян ирхине тухрӑм та кӑштах сивӗрех пек туйӑнчӗ ҫапла. Ҫавӑншӑн ӑшӑ тӑхӑнӑр. Эсир те Маша тата Дима. Хӑвӑра упрӑр. Питӗ кӑмӑллӑ тав, Оля. Паллах, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче пурӑнакансем те ир пулсан кӑларӑма кӑмӑллаҫҫӗ. Вӗсем санӑн хӗрӳллӗ саламна кӗтеҫҫӗ пулӗ. Атте-анне патне, тӑвансем патне уҫӑ эфиртан салам вӗҫтерме пултаратӑн. Ман хальлӗхе аннесем пӗлмеҫҫӗ. Эпӗ кунта пулнине. Мӗншӗн тесен эп питех калама юратмастӑп ун пек. Мана унта чӗнчӗҫ, кунта чӗнчӗҫ тесе. Анне вара ман ҫынсем урлӑ пӗлет. Мӗншӗн эс мана каламастӑн? Нумай калаҫатӑп. Сӗнтӗрвӑрри районне салам ӑсататӑп. Хамӑн юратнӑ вӗрентекенсем патне, чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенӗ Галина Вадимовна патне, Александр Васильевич патне вӑл физкультурӑпа пире спорт енӗпе аталантарнӑ. Ҫавӑншӑн тавтапуҫ тесе калас килет. Аттепе анне те сап-салам, эп сире хытӑ юрататӑп. Тата юратнӑ ҫынна та салам яратӑп юлташсем патне. Тата кам мана паллать, ҫавсем патне пурне те сап-салам. Питӗ кӑмӑллӑ. Эпир сана кӗскен сывпуллашнӑ май тепӗр ҫӗр-ҫӗр роле калӑплама ыйтатпӑр. Ма тесессӗн куракан пек сцена ҫинчен эсӗ еплерех роле калӑпланине сӑнама ҫав тери кӑмӑллӑ. Тӑван радиора та радиоитлекенсен юратӑвӗ сана ирхине тӑма ҫӑмӑллӑх патӑр. Чӑнласах та, артист профессийӗ вӑл пур иртен-ҫӳрене килен-кана телей кӳрет пулӗ. Паянхи ир пире те савӑк кӑмӑл-туйӑм парнелерӗн. Пирӗн телекуракансене те ҫакӑн пекех савӑк кӑмӑл-туйӑмпа пуянлатрӑм пулӗ тетпӗр. Тав сана, ӑнӑҫу. Сире тавтапуҫ. Питӗ кӑмӑллӑ туссем пирӗн тӗпелте палӑртса хӑваратпӑр Чӑваш драма театрӗн артистки, Тӑван радио редакторӗ, Сӗнтӗрвӑрри пики Ольга Ильина пулчӗ. Халӗ эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр, Ҫӗнӗ ҫулпа саламлатпӑр. Ҫӗнӗ ҫул юррипе Валентина Кузнецова пирӗн кӑларӑма вӗҫлет. Сирӗнпе вара эпир, Дмитрий Вирьялов. Тата Мария Шагарова пулчӗҫ. Тепре тӗл пулччен, юлташсем. Хӗвел шевли йӑл ҫиҫет, юр пӗрчипе вӑй вылять. Мӗншӗн, мӗншӗн-ши ман ҫамрӑк чӗре савӑнӑҫа систерет? Мӗншӗн, мӗншӗн-ши ман ҫамрӑк чӗре савӑнӑҫа систерет? Ҫӗнӗ ҫул, ҫӗнӗ ҫул, ҫитрӗ, ҫитрӗ ҫӗнӗ ҫул, юрласа, ташласа. Иртет. черккине. Тулли черккепе, тулли телейпе ирттересчӗ ӗмӗре. Тулли черккепе, тулли телейпе ирттересчӗ ӗмӗре. Шура юр, шура юр, илсе килчӗ ҫӗнӗ ҫул юрласа, ташласа. Кӗтсе илер ҫӗн ҫула. Шурӑ юр вӗҫет, вӗҫет, лӑпкӑн ҫӗр ҫине ӳкет. Ҫӗн ҫул ячӗпе, тӑвансем сире, юрӑ пултӑр ман парне. Ҫӗн ҫул ячӗпе, тӑвансем сире, юрӑ пултӑр ман парне. Ҫӗнӗ ҫул, ҫӗнӗ ҫул, ҫитрӗ, ҫитрӗ ҫӗнӗ ҫул, юрласа, ташласа. Ирттересчӗ ҫӗн ҫула шура юр, шура юр. Илсе килчӗ ҫӗнӗ ҫул, юрласа, ташласа. Кӗтсе илер ҫӗн ҫула. Ҫӗнӗ ҫул, ҫӗнӗ ҫул, ҫитрӗ, ҫитрӗ ҫӗнӗ ҫул, юрласа, ташласа. Ирттересчӗ ҫӗн ҫула шура юр, шура юр. Илсе килчӗ ҫӗнӗ ҫул, юрласа, ташласа.